Halleluiah. Halleluiah. Tuni i kiattet tak ciangin ah lepcia hih sunga a om teng a leng di leng a dang teng leng lo di ka cih teh ka lungsim sungah kha ngaih mahmah e. Tuni-in Pasian thu denin patungin ah papi department om leng ci hih laitak tuni bel papi department kiom lo. I vekpi-a PLM hi in ah hih lama siamah, hih lamate, hih lai-ate bang siamah Khaipu pen PLM makai hi pah dan hi. A ciang hih laitak ah hih ama le pa Lianthangte pawl zong PLM makai mai, pa Lianthangte hih lamah zong pa Khup Tawng pawl PLM makai. Kei zong PLM papi hi ngei. Tuni in ah Topa thu tampi takte i gen a, tuni bel Pasian thu i genna ahi zong lasa, ahi zong tettikhan, ahi zong sawsipit, ahi zongin bang hia kifit thei mahmah di dan a ngaihsun e. Ahi hangin ah kuamah tawh a kitehkak lo maw? Tua manin thugente zong kifit mahmah di a, chairman nu zong kifit mahmah, denin lasate zong a vekpi-in kifit ka hi hang. Sawsipit zong kifit mahmah hi. Bang ci a ei kuamah tawh a kitehtehte lo in ah, ei le ei kiteh a, tua ciah a dingte ahih man lungdam huai ka sa a. Tuni February kha ni 26, 2022. Nitak nai 7 le minit 41. Ia, na kigelh dia in maw? Tua bang dan khat a tuni in ah ni thupi tak mai PLM ten nidangin ni nga ni a tang pen amau khangto in kigin niam kisot to. In ah a hampha mahmah, kigin ni kei lo hi zah pha khol lo mai thei dih man tuni in ah biak kikhopna nuam a sa ngiat, biakpiakna nuam a sa ngiat in Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua man tuni in ah Late nambat 122 ah, amaute in Topa in ah pai ni hong cih ciang kei ka kipak mahmah hi ci se. Pasian in, Pasian biakna, Pasian thu, Pasian a nungta Pasian thu kikupna, biakpiakna nuam a sate pen vantung gam a lep dan khat hi a, tuni in i praise and worship te zong khat bel a sianthona kei a ahi ta ciang kisa damdam in maw, a sianthona, a hoihnate, a manphatnate, a gualzawhnate khempeuh ei a ahi ta. A nihna, vangam a lep hi leuleu. Biakinn sung nuam a sa mahmah cia om dimdimte pen vangam a lep hi in tuni bel hih bang teng tawh an khawng vakvak le lai gilkial tak ciangin ah inn nuai kung tuak zen a cin a om om mai hi in ah, i khangnote laitak tuangte teu nau guitar tum zel hen la, a nun la hong sa zel hen la, cih bang dan tua bang dan ah lasakna ahi zong biakpiakna takin zang toto leng uthuai mahmah in ah, a hiang leitung pen tu laitak ka lungsim kei le ka buai ci ta buai mai e. Ka omdan dih ka theih loh hun tampi tak om e. Zan zingsang bang kei zingsang tungah lamsiau, lamsiau kawm thu ngen ngen, thu ka ngen ngen takte ka thunget dih zong thei nawn lo. Kamtuam pau tawh pau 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 in ah, leitung a kei koi ci, ci ni a koi ci dan a om ding, bang ci dan a om ding, bang ci dan hi leng Topa nong pakta dih, ai ke koi ci dan a om ding kiang ci dan khawng ka omdan dih thei lo. Leitung kai takte lah buai, cih taka buai sa kai tak cianga kei tha in a cit loh hangin ah mite pilna, siamna, vangliatna, galvan a piakte pen a sensang ka sa lo mahmah. Hih lai hih khua bang pen a kum tul a kilam khin ci phial ni ngei. Ina mi thautang khat hong kilawn leh vui le vut le vai suak dih ziau lel. I nuntakna a mah khan khat beek om lo ahih man a ka lungsim pen buai cihtakin buai. Takte tuzan pen i mu thei vet lo. Tua ciang thu ngen in ah tho in. Tua ciang ka thawh tak ciangah ka thunget dan ding teng khempeuh note min teng ka lawh theih teng ka lon ngah teng kong lawh khit a, leitung khempeuh ah ka nget nop teng ka nget khit takteh ka nget ding thei nawn lo. A Topa bang thu ngen ding hiam cih leh i nget ding dante zong thunget i thei kei a, Kha Siangtho man a pau thei lo tauna tawh cin maw? A cin bang kam tuam ngen ngen, kam tuam tawh thu ngen ngen, nai 3 le lang a sah takteh bang le bang le lum mai ning ci-in ah lum e. Ina zingsang bel kei bel nai 6 kim khawng a, nidang bel nai 5 khawng a tho, nai 6 kim khawng tho, tho loh phamawh tho in ah, tu ciang laitak biakpiakna, hih laitak thunget ding kipai le, thunget dia ka pai takteh, Pa Gen in hun teng hong uk toto in ah, i pumpi kiapna ding deih ding cin, kei hih laitak kiap thei. Ka kiap a le a lamdang mah kiap thu ngen ngen. Kei pen mun khat ah kei ding in a tu cia ken kei nen mai e. Ka puansilh pen ahi a sunga bel thei vengin. A tu cia bang puansilh dia Topa hong deih diam cin e. Ken in takte laitak a zong huk din na thu ngen lai. Keimah kimu zel in tuang dan ka om a. A bang Topa in deih peuhmah hiam cih thei loin tuni-in sanggamte a dang thei keng. Ei le ei hoih ta kei thu ni. Bang a ci ni a ei om. Koici dan a kalsuan. Nang a thungen mi maw, thungen lo maw? Biakpiakna un maw, un lo? Kikhop un maw, un lo? A piangthak maw, piangthak lo ci ne den a, sawsipit hong gen mang in a. Piangthak maw, piangthak lo? Lai Siangtho i et tak ciang a, Topa, Topa hong ci khempeuh vantung gam sung tum lo dia, vantung a om Pa deihna banga gamtate bek tung ding hi. Lai Siangtho suang masa pen a kilehna maw? 77 edition ah. Takte, Topa, tua ni takte, Topa na min tawh dawi hawlkhia ing, cina damsak in, na lamdang bawl hi lo ka hiam, ci dia. Note mawhna bawlte aw, cikmah kong thei ngei kei, ci dih hi ci mawk. Tuni-in sanggamte aw, Topa deihna bang ka nun. Tuni-in ah, a thu masa in kong gen nuam a. Tuni pen putute tangthu gen nuam ing. Putute tangthu pen, a thulu dih pen, biakpiakna thupha pen bang hiam cih leh, biakpiakna thupha pen Jehovah Jireh hi, ci hi. Kua putu hiam cih leh, Abraham te putu. Abraham ciang in ah, Abraham te putu, a tupa kua, Jacob. Abraham pa, Abraham tapa Isaac in, Isaac tapa Jacob hi in. Jacob le Abraham pen putu ahi a. Hih putute pen Lai Siangtho ah a thupi mahmah bek tham lo a, Israel mite in a kisaktepi mahmah uh. Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian a cih ngiat hi. Tu ciang dong keimah zong thu ka ngen takteh, tuma thupi sa pen a ka lawhlawh den thu a gen nuam ka hi a. Note kiang tuni nong pai bua hi laitak biakpiakna pia dih in, Pasian thu nipi khat a i sin teng, Monday to Sunday ci diam aw, i sin teng pen nuntakpih leng vangam i tun lahna ding khat beek om lo. I gamtatna a hoih lo ding khat beek om peuhmah lo. Numei no khat teti hong khanna ahi zongin, sawsipit ahi zongin, sani ahi zongin, nupite hun ahi zongin, siate kote kiging a, kote pen kha khat a khatvei bang hun a ngah ka hi vua. Nipi ni ka kigin uh hoihtakin na ngai leucin, i nuntaknate in kibawl phak theih loh hun ding khat beek om lo hi. Tu thuman thutakte tunin a thei dingin Topa nong deih hi. Nungin Tulsa ah Zion Paupi galin ka pai uh a, Nipi ni takte Sia Suan zingsang lam ung la in, ken nitak lam hehnep tutpihna hun zangin ka hunte nuam ka sa mahmah a, Tulsate pen a lamdang mahmah ka sak pen, en hih laitakah thunget pen ken hong hilh hilh kai ve. Thunget tak ciangin ah Jesu Khrist min suangin thu kong ngen hi cih ding ka deih a, a hang ei a pa pen ka gensa mah bangin Jesu pen mi li bang om a, ei a pa pen Nazareth khuami Jesu ahi hi. Hih Tulsate in thu a nget takte Nazareth khuami Jesu min tawh thu kong ngen hi ci tangtang in thupi sa mahmah se kai ve. Baal Jesu zong om hi sanggamte aw. Na Jesu lawh lo zong tunin a man takah i lawh theih ding ka ut hi. A hang Jesu Khazih, Khazih cih takte sathau nilhpa cin ei a pen a sathau nilhpa in tu zong a man lo ka ci tuan kei hi. A hang in ah thunget ding pen i nget ding om a, lungdam ko ding om a, i ap ding om hi, om ahi ve. Tun a leng zong i ap ding peuh ngen tangtang lo ding, lungdam ko ding zong ngen tuan lo ding, lungdam ko ding pen thupi mahmah hi. Ya, Sia Thang tawh ka kimuh cil un zong Tulsa ka paikhawm uh a, a thunget dan ding ka gen, ka gen a tawpna tam a zong thunget tu ciang dong a, a hilh nop amah le Sia Go Deih pen hi thuhilh nop mahmah sa hi. Hih laitakah Nazareth khuami Jesu cih pen ken ka zat hi in ah, a zang lote in kong mawhsak nai tuan loin, a diangin Pa Tung le Sia Thang bang Nazareth khuami Jesu min tawh ci tangtang e. Tu tekte dawi ka awl khak uh teh Nazareth khuami Jesu min tawh ka cih kei uh la a tai khau het lo zong om, om, om. Sawltakte na zat masak pen Sawltak a lian 3 sungah a zat uh hi. Ngun lom kham lom ka nei kei uh. Ka neih Nazareth khuami Jesu min tawh tho inla kalsuan ci-a Sawltak a lian 3 sungah na zang masa pen hi. Hih thu zong pen i thei mahmah ding ka deih hi. Tua man tunin dena kong gen mah bang kote in ka kigin uh teh, kei bang pen a bang hiam ni khat a tawm pen sermon kiging in ah, tute kal khat bang cu tena kigen ci ni a kigen hi in, a kal khat ahi lo vang ko bel. Tua cia a diak a kei bang kha thak ni masa pen ni siate deihsakna tawh hong kipia den hi in ah, kha khat a kal masa pen ka hun dan ding a, a kiseh a kipia lai leng tu a, hi in cin kha khat bang a kiging hi in ah, ka kiginna uh ah thungetna bangzah tawh ka kigin uh ciang uh ah hih laitakah sermon hong ding kai ve uh. Tu kong gen thute a hoih teng na la le uh cin ah, i siatna ding khat bek om peuhmah lo ding hi cih pen tuni-in ah hong, tua pen tetti khanna ci pak ni hi. Thu masa, tuni a dena kong gen mah bang a biangte putu tangthu i gen ding a, a tom thei bangbang in ah kong gen zitzit ding a, i theihsa zong hi. A i theihsa ahi hang, i theihsa tungtawn ka theihsa na ci hangin i theih gamtat hoih thei, i zuih kei la mawk napi. Pawng det lim mah se a ci hi in, vumtut in. Nang na ngei maw a cih leh mi gen i zak hi a cih bang dan mai zong tampi tak om e. Tuni-in lawhcing taka i ciah ding ka ut lua mahmah. Luseite ciamnuihna khatpa pen nga beng dingin a pai hi in ah, tuahsia takin hong ciahciah nitak takte ngasa na man nam cia dot a leh bang man ding a luina leng mu zo lo veng a ci cian. A luina leng mu zo lo bel. Ngasa muh diak sa mahmah de, singtung khawnga ngasa na bu lel lal mel lo ve maw. Tu peuh tawh gawp theih le mel lo maw. Tu bang dan tuni-in ah lawhcing taka i pai ding ka ut a. Abraham te putu i et tak ciang a Jakob dong in ah tu tawm kha hun tum kha i la dih a, Piancil a lian 22 sung i sim tak ciang in ah a neu 2 ah simsuk pah leng, na it mahmah na tapa khat bek na neih a Isak la inla, Moriah mual ah pai inla, tua lai mun ah nang kiangah kong gen ding mual khat tungah amah meihal biakpiakna in hong pia in, ci hi, ci. Ama tungah Pasian in thu gen nuam ahih ciangin a tapa biakpiakna dia pia ding a ngen. Pasian in thu a gen takte mawkna a gen, ahi bak a gen hi lo. Ahi hang tu laitak bel Jehovah Jireh tam pian pen, Jehovah Jireh pen thupi mahmah in ah, nung nipi kigin ni in ah, sani thunget pen antan thunget ciangin antan ding Pasian phal loin sangbawi in puan an vak ding a cih leh a vak dom lo tak ciangin amah pisa va lei pah lian. Tuni leuleu tak ciangin hih lai in tun mah tak ciangin sia Nu Niang in, Sia Tuan Pu pen, nang pen tu kha bei leh na birthday a bei hi. Nu Donte pen amah a birthday zan a moh kibak khawng a muh tak ciangin Kha Siangtho in lawng giat in ama tungah Nu Niang in ah, Sia Tuan Pu a birthday hi, tu kha pia bia leh nang pen kha khat a kilamdang a, a kihal hi uh teh. Kicin kong a nu thusuak bek tham lo, amah a sungah a ta neih ahih ciangin a neih ni a man thei. Ni khat ni February kha ni khat ni hi cih hi mawk ahih ciangin, ahi laitakah i ni a hlangah a nu Sia Tuan Pu suahna dia a pavuan khat bek om lo, Nu Niang bek pavuan lai ahih ciangin amah bek a thu man lo phamawh in ah pisa long lei in, nung nipi sangin tamzaw ko ne. Jehovah Jireh vive hi ta tunin. Nang a din tuna Jehovah, tuni a Jehovah Jireh thu hong gen ding ka hi a. Abraham pen bang Jehovah Jireh pen tun eite in thupisak mahmah in, Khristian khempeuh in Jehovah Jireh i lawh nuamin thupisakin nuam i sa a, i thugen ding pen Jehovah Jireh pen a man ziauziau in ah a nuam mahmah. Amah lamah kisik ngiatngiat in kuamah i buai ang kul lo ahi ve. Tua mah hi Jehovah Jireh pen thupi mahmah thu. Tulai nik zuak online a te na zuak bang a pawt thak vive hi tuni a ka gen ding. Jehovah Jireh pen a pawt thak hi lian pah. Nang a dia tuni a Pasian hong sikna bel a pawt thak hi pah ziau lo. Ken Abraham hun lai a tu laitak mual tam Moreh mual a piak ken hi ka gen nuam lo. Nang mahmah dia tunin Jehovah Jireh a kisik Pasian nungta lai bek tham lo a, nang a dia hong kisik ngiat dia ahih man lungdam e, Pasian hehpihna i phat hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua man tu Topa in ah amah i theihsa mah bangin ah Abraham pen a nute a pate a pianna pan a pai kha dia Topa in sam kha hi. A sam khak takte na pianna, na khua, na nu na pa inn, na beh na phungte lak pai kha in, nang pen milian in kong bual dia, thupha kong pia dia. Na suan na khak zong van a aksi zah, lei a sehnel zah, gunpia a sehnel zah pha ding hi. Nang pen thupha na ngah ding ci mawk ahih ciangin Topa na sam khak tak ciang mah pai kha. I theihsa mah bang tom gen tongtong dong hong pai khak takte, amah pen a kum hong cing ta in ah, a zi pen ta nei nawn dia, a numei hihna hong bei ta. Abraham la kum 90 la kum kuang, kum 10, kum tam sim ta. A zi la amah zong kum hong tam sim ta ahih ciangin a cihna deih thei lote ta hong bawl tawm in Egypt mite ama a kem dia a tonpih a mo ken Hagar Abraham pia in, piak tak ta hong nei in Ishmael hong suak hi. Ishmael hong suah takte a sila nu pen hong kisa thei pian ta ahih manin amah pen nuamsa mel lo dan khat hi. A hiang vantungmi in ah Nang pen thupha kong pia dia, suan le khak nei dia cih mah bang, hih tawh na khang kisim lo dia, nangma ta tektek Sarah tawh na neih na ta bek tawh khang kisim di ci-in ah, ta hong nei ci ziau ni, ta hong nei in ah, Abraham in ah Isaac hong pian tak ciangin amah kum 100 hong pha. In ah, birthday hong bawl e, birthday bawlbawlte birthday hong bawl in, pawi thupi tak hong hih a leh, bang hiam maw, Isaac pen hong lian ta in, Ishmael tawh hong kimawl in, hong kimawlna kilimsuk zia khin teh, a naupa naksuk ahih cianga, Sarah pen a lungsim na lum mahmah in, hih silanu tawh ta hawlkha in ci-a hawlkhasak. Ci ziau ni. Tua ciangin ah amah a nawi tawh a kikhen tak cianga tua cia pawi a bawl lai ve. Tua khit takte mah kum 12 khawng bang a pha ahih leh kilawm dan maw tua. Na tapa khat bek na neihsun Moreh mual ah pai inla, meial biakpiakna hong kipia, hong kipiasak in. Nang tung thu kong gen nuam sim mawk ahi ve. A zi zong tawh thukim din ngaihsun khol keng. Tua ciangin ah a si hong ten in ah, a sila nih tawh amau a sakol tung, sakol tawh pai in ah, ni thum paina a pai khit tak mual tung lamin to in ah, ahih takteh Moreh mual hong muh tak cianga a nasemte, a tangvalte hih laitak na um unla, ko tangvalpa tawh mual tungah biakpiakna va pia dih uh. In ah ko cidam tak hong ciah kik nung cia vaikhak e. Tuni in sanggamte, Isaac in ah pa nidangin biakpiakna i piak takteh, tun sing la om mei la om ahih takteh, i tuuno ding kawm hiam a cih takteh, pai in ka ta aw. Topa in hong tuuno biakpiakna hong pia dih hi ci mai e. A haksa dih dan dih maw. Tangthu dan a gen hang, ko a khami masa ci se ning ei. Te mihai bang hong kibawl mah bang a mi hong bawl e. Abraham pen phaiza khanlawh lai khawngah a ta pia dih ci-in ah, a kisam dan Abraham dan om le bel nak paikhelh mahmah sa dih. A taktak a Abraham zong leitung dan hi leh a ta that dia mual tungah paipih ahih cianga amah pen hih upadi tawh kiken kua lo maw. Amah mi that dia paipih dih mawk ahih man, a tapa pa la pa, ta hiam ing, ci, pa bang ci dih ei, i tu dihte koi a om hia cih leh, Topa in mual tungah hong sik dih ci mai e. Ciangin ah i theihsa mah banga biakna ta hong bawl in, sing hong koih in, a tapa pa khut le a khe hong en in ah, temta te dehta dawt dia hi laitak a vantungmi aw khat hong ging, Abraham, Abraham aw, nong upna ka thei khin hi. Tangvalpa le temta suk a kim. En in ci-in ah a kia leh tuutal khat, mangkai lakah awk khat mu in tu tawh biakpiakna a pia hi. Tu mun pen Topa in hong sik hi ci hi. Tuni-in Jehovah Jireh mihing ah a ngah theih nadingin ah, a ta ngawh a kul ngiat, tu tawh a biakpiak takte Jehovah Jireh min a ngah pan, Jehovah Jireh a ngah pan hi vaw. Topa in minthanna tang ta hen. Sanggamte, ei pen Abraham zah in ah i upna hong kalh khol kenteh. A hiang hong kalh loh khat beek om lo hi, i nuntakna sungah Pasian hi. Sanggamte aw, zu a nenete khawng ahi zong, za teptep ahi zong, dum muam ahi zong, ahih kei leh sawma khat biakpiakna pia nuam het lo, ahih kei a kikhawm nuam het lote, tute khawng Topa in hong kalh hi ve aw. Tu Topa hong kalh pen eite in mantak a pai takte, Jehovah Jireh hi a mantak min en a lo thei pan ding. Tu Topa hong kalh lampi a pai kei a, i hih kei a leh Jehovah Jireh peuh i cih kangkang i la i saksak a, Jehovah Jireh hong sik Pasian, cia deih taka i saksak hang, Kawlte pau le a luai tungsa. Ka tan kua laitak uh a ka siapa, siapi pan a balapi na va ci, a balapi bang a kibang lo hi hi. Khristian balapi pawlkhat ki-om mawk hi. Pasian deihna bang kalsuan sawm lo, Pasian deih banga nuntak sawm loin, i nuntaknate ei deihna bang tawh biakpiakna pia, ei deihna bang tawh kalsuan i sawm laiteng, Pasian in ei pen Jehovah Jireh a siana hong koih thei lo hi. Jehovah Jireh a siana hong koih theih nadingin thuman mahmah kisam a, Pasian cih bangbang kalsuan a, bangbang hitaleh Topa diah i nuntakna luangkham a, i kipiak takteh Topan Jehovah Jireh ahi lam, amah a nungta Pasian lam hong theisak pen Topan minthanna tang ta hen. Tunin sanggamte, hihte ka ngaihsut in thu thupi mahmah thute eite sungah tunin nakpitakin Topa nong theisak a, Topa in i sapna khempeuh hong sik hi. Hong sikpa hi, hong huhpa hi cih pen nuam a, Jehovah Jireh cih hong piangsakpa, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian i cihcih pen tunin ah eite na i lamet a bei laitak na lengin Jehovah Jireh Pasian nei hang i cih hi. Tunin Jehovah Jireh a sian ciang i tun theih nadingin tunin ah nang le nang kimu naitakin na kizem dan, na om dan, na biakpiakna dan, na kikhop dan, na thunget dan, i sumpi piak dante hoihtakin kalsuan dingin ah tunin nupite bel mah a thulu bel a Jehovah Jireh na hi kei in maw? Biakpiakna nopsak mahmahna cih dan khat hi zaw vakin ah, Rom a lian 12 a neu 11 ah. A hiang tun hi tak ciangin a tunin ah Topa nangmah, Topa thu manga, Topa deihna na kalsuan nak leh nang a dingin ah i Topa pen a ready den hi. A mansa hi nang a dingin. Piak dia kisam, piak dia a kisam teng a pia dia a mansa hi. Double blessing a ci a, double a already hi liang ven tawh, a double a already. Already bek lo, a double already khawng ding. Tua man tuni in hih laitakah sanggamte, i nuntakna sungah Pasian tawh i kizop dan, Topa pen a kisam khempeuh a sikpa hi ci-in ah i gen hang. Abraham in ah, a biak hangin ah a sik a ta tanga tuuno a piak theihna dia, a tuuno dia a ta paipih hi zen hi ve aw. Tuni-in Khristiante, PLM-te, nupite aw, note Topa in ah innkuan sungah hong kalh thuk mahmah ding hi. Ta a nei bek dia Topa in hong kalh hi lo hi. Na tate uh pasalte sangin ah nupite kha 9 kha 10 sung dektak na pai mah bang tavuan, na tavuan uh lian mahmah hi innkuan sungah. Naupang i kep dan zong pasalte ka ta hi, numei le ei Zomite bang pen numei le pasal ta kituh leng numei in ngahna ding om lo dan e. Ko pasalte ka kineihsak mahmah uh a, no pen na tavuan uh a lian mahmah hi. Mi inn khatah mo thakin na va pai langlang uh a, hong deih maw, hong deih lo maw zong thei lo. Na siam thei tawp un siam, siam ding kigingin. Teekte, teeknu teekpate hohkhelh zong kidah in. Tanglai bang peuhmah pen sal banga kibawl uh a mo thakte tutphah tunga tusak lo. Meh bang a lim amau thu a suak ngam lo. Zasan meh na leng zong a mehsak lo ve aw. A teeknu teekpate khuanpih lo va. I khanglui lai zong Zomite khawng i thupisak mahmah, i Zo dan peuhmah pen a lauhuai mahmah tampi tak om hi, ngalkhuang sang a lauhuai zaw tampi tak om hi. A hoihte bek i kihna khawng a gen lunglung hang maw? I kisimmawh dan. Milian mi thupi khat om le kisimmawh peuhmah. Mi gina lo khat a ki-el pah lian. Ka khuapite khat bang ki-el lua ka sa, mapa, ko la pai valval di a cih leh, a val nong cih nai cin, a zi kizu ta zen e bo. Tuni in, a biang tunga nang a kalh dante, nang hong kalh, tu bang dan hong kalh lo hang, tunin dana gen mah bangin hong kalh tampi tak om ahi. Pulpit a a hoih i gen khempeuhte nang hong kalh hi. Thu i zuih dih khempeuh ka hong kikalh hi mawk hi aw. En i ngai dimdem in ah. I ngaih khit tak ciangah bangkua biakinn a kan takte i mangngilh hang maw? Tua a hoih teng khempeuh gen pen hong kalh hi aw. Buaihuai mahmah i vekpi in ah Topan ei teng khawng lepsian hong la ziau le ut veng aw, khat vei ka ngaihsut tak. Haksa veve hi, Khristian nuntak maw, haksa mahmah hi. Khristian nuntak pen a baih sang na baih ven lo ahi ve. Tua man Luka sungah kongkawcik le lamtan zau a gen laitak. Ei Khristiante i lampi pen kongkawcik ahi a, tu kongkawcik pen i kan khit takte, i pel khit tak ciangin ah, i zawh takte lamtan zau a kitawn thei pan ahi. Uman cing ngai man, kongkawcik pen a cik a, cik a ci mai e. Ama gen dan ni thei lo e. Cik lo mahmah khat ahi a tu. Tuni in ah Topa a dih a, Topa deihna bang i kalsuan theih nadih a, kongkawcik a pai a, i vei le tang a hong nawngkaisakte le si le sa deihnate nial a, Topa deihna bang i kalsuan takte gualzawhna tampi tak ngah in lamtan zau a tung thei pan Topa in minthanna tang ta hen. Tua man tuni in, na khempeuh a bawlpa, van le lei a bawlpa, ama khutkuak muanhuai sungah eite a omte hi. A biang a ta piak ngam pen muanlah dih khat bek om lo ahih manin, amah muang ngam ahih manin a pa, a tapa khat neihsun a pia ngam ahi. Amah piaksa a pia ngam ahi. I Pasian theihtelna Paul in a cih mah bangin, Peter in a cih mah bangin, Jesu Khazih theihtelna khantoh dih Topa in hong deih ahi. Tua man tuni in ah, hih bangzah in ah Pasian in ah eite thupha ngah dih in, thupha lampi tawn dih in, ama lampi hong khunsak in, hong khunna lampi mantak a i tot tak ciang gualzawhna tampi tak, thupha tampi tak la ngah thei pan ahi a. Tuni in ah thupha a ngah, thupha a deih mahmah a tupa khat na om in, tu pen Jacob hi. Kawlpan Jacob ciang, Jacob le Esau, Eto. Jacob pen a duham mahmah, a huaiham mahmah khat hi. A nu gil sungah a pai lai in zong kitang lai pahpah mai ci ve aw. Hong suak kha, hong suak tak ciang Esau hong suak in ah, Jacob in phal lo ciang a khetu lai ciang lehmat lehkaih hi lai ve aw, a nu. Tu ci gen gan a hong suak kha ci ve aw. Esau pen cingkam mahmah khat. Esau pen gam sung a siam mahmah khat, gam a kuankuan khat hi a. Jacob pen a kicingkam mahmah inn a om khat hi ci-in gen hi mah, Lai Siangtho in cingkam maw, cingkam lo maw, thei kang ei, amah tawh khangkhawm kang in ah Lai Siangtho gen dan hi. Jacob a nau Esau, Esau pen gam sungah kuankuan, a pan sa khawng puakpuak ahih tak ciangin a pan it mahmah. Isaac in it mahmah. Isaac a ci in it mahmah hi laitak, Isaac khawng ni hangin ah. Isaac. in it mahmah. A nau Jakob pen a nu nih cih taka it e. Thu mang ahih cianga a nih va omkhawm ahih ciang a nu hu ahih ciang it. Ni khat pen amah a pa Isaac a mittaw. Bang le bang le thupha hong pia nuam ing in, Esau aw, gam sungah va pai inla, sakhi va man inla, limtakin hong bawl in aw, ci-in ah kivaikhak, amah zong thal tawh lengkha pah lian. A nu'n na sem ahih tak cianga Jakob, keel hon lakah pai inla, kan va ko in. Na u thupha piak sawm in ah na pa'n nang thupha na tuh kul dih hi ci mawk e. Nu hi kei ve aw, ka u pen mul nei a, ken mul nei lo. Ka u aw leh kei aw pen ka pa nak thei lo mahmah dih ven. Thupha pen i deih tateu zongin ah ka pa nih ka unau hong thei lo mahmah dih, a mit tatawn le lang hong thei lo mahmah dih teh. Samsiatna ngah khak dih cin hi lo hi kei man. Nga ta won yu mes. Tua, tua, tua. Ci sak gawp in te sia suan dan le. Kawlpau khong pau gawp in se. Pe cianga ta won lak sawm ahih cianga a khut, a un mul nei cianga a khut teng a ban teng a tuamtuam teng pen savun tawh a mul tawh tuamsak in a u puan tualpi silhsak. A pa'n a nap tak cianga la, sa bawl mengmeng in ah a na piak takteh, ka lai ka ta, nang hong manlang si teh, nang kua na hiam ci teh, na tapa upa pen Esau ing ci. Na aw lah Esau, nang lah, na aw lah Jakob, nang lah Esau ve tawh. Hong paisan hong lawng ning cin, a mittaw ciang man a ban a mul teng lawngsak in, a nap cianga a u puan silh ahih cianga a u puan gimnam in, na gimnam lah na u hi ve cin, na aw lah Jakob ve tawh ci. Paw dekdek ta maw, lau mahmah, thengthang sap dei ve. Pa baw, Abraham Pasian, nang Pasian in kei hong tuah pasak a, hong manlang hi ci. Thupha pia. Tua banah i theihsa mah banga khatvei gam sung kuanin Esau a gil hong kial lo mah, phuk hong vei. Naupangten phuk hong vei zong thei khol kei vakin aw. A gil kial lua tuk dektak hi ta. Na meh bawl hong pia in ci-in a cih takteh, na inn luahza hong pia in ci pah liau va mah. Esau zong bang hiam, a pawlthak thu khong thei mahmah hi vaw. Na inn luahza hong pia in ci ziau ve tu tawh. Nong piak kei hong pia lo dih. Ka inn luahza kong piak dih in, a yang si leng in ah ka inn luahza bang a kiman na om diam cin. Hong pia ning, an hong pia cin a, taka ne in bia meh ci ve maw, piak tete mah zong a thal tawh kithawi kekin gamsa kuan. Tuni in sanggamte aw, Jakob i thupha a deih dan, dena hong suak pen a u a suak masak dih deih lo cianga a u a suak sa na leng lehkai a, a khetual a manpa hi e. A u i thupha teng inn luahza khawng ahi zong a thupha khawng hi cia a tuh gawm ngam khat hi. Tua cianga a sanggampa kei tungah lungkim lo dih cih theih cianga pan zong bang le bang leh nang va kem in cian a pu Laban kiangah va paisak in. Amah zong khemna na thuak gawp in. Takteng ciah kik lam takte Peniel ah bang hiam vantung mite tawh zong kinai, kilai cin hi maw, a min zong nang Jakob cih pen bel mi khempa hi na, Jakob hi nawn lo dih, Israel hi dih cin a min khawng laihsak in. Thupha na nong piak mateng hong khah lo ding ci-in ah, nang pen Pasian tawh na kilai na zo hi ci mawk ve aw, a Lai Siangtho sungah. Tuni-in sanggamte bangbang ta zong thupha a deih lo khat beek om lo hi a. I thupha i deih, i hahkat bek tham lo, Topa deihna bang i nuntak theih nading, i kalsuan theih nading takin Topa sungah tha i la dih hi a. Tua manin i neihsa, i theihsa mah bangin ah Rebekah in Jakob na it lo mahmah ahih manin ah, ama i tan dia kilawm lo na leng a tan mah bang tunin ei hih laitakah sanggamte, nu le pa neite, nute pate hong huh pen a thupi mahmah ahih lam zong hih laitakah a thupi sa ing. Tua man tuni-in ah Lai Siangtho i sim tak ciangin ah a thu tampipite i sim a, Lai Siangtho sungah nangin ah a tho nute pate thuman ding pen Efesa sungah gen mah bangin nangin nuamsa in ah leitungah nuamsa na kha na sau nading na nute na pate thu na mang cih ahi a, nute pate i thupha zong tampi tak tuni-in ah ei i tungah om hi. Ei Khristiante i nuntak zia, i kalsuan zia ding pen nute pate thupha, lawm le gual thupha, i galte tung na leng a thupha i dawh theih na dia Pasian in na galte it inla hong bawlsiate a ding thu na ngetsak in hong ci ngiat lai se hi aw. Na galte cih tak i lawmte na leng a ki-it zo lo ahi a, tuni-in hih thu i etsuk tak ciangah tuni-in ah thupha a kici pen biakpiakna, biakpiakna thupha cih pen a phi Jehovah Jireh hi cih pen tuni-in ah hong theisak nuam ka hi hi. Jehovah Jireh pen a ngah dan, a ngahna pa, a pia pa, a tel theih mahmah tak ciang Jehovah Jireh min a pua thei pan bek ahi a, a tupa mah eite biak, eite belh, eite i pah tawitawi, thu i ngetngetna pa mah, i letsak pen pa, Alpha le Omega, Jesu i Pasian ahi Topa in minthanna tang ta hen. Tua man tuni-in eite Esau a gim a nam na lengin Topa in thupha a piak, a pa in thupha a pia nuam a, a aw, Jakob aw hi ta leh a gimnam pen Esau gimnam ahi a. Tua bang man tuni-in ah eite bel i aw Satan aw, Pasian langdona aw vive i sungah om mah ta leh, eite pen i silh bang hiam cih leh Jesu Khazih min tawh kibaptaite in Jesu Khazih a silh hi ci. Halleluiah. I silh pen Jesu ahi a, i pumpi ahih leh a siangtho lo mawhna tawh a kidim hi mah ta leh, a sianthona kei ai cia dei ta sa la sa thei ta maw? Tuni-in ah vantung gam malep sitset ding Topa deihte, a kalsuan ding Topa hong deihte hi. Nang na nuntakna Jehovah Jireh a ci thei dingin tuni-in Topa in hong deih hi. Jehovah Jireh lampi pen haksa mahmah tawh kibang hi. A thu na man a laksa loin laih ziau. Hih ci a, a koici dan a hiam ci a pai pen a zawng mahmah laitak pen hausak ziau. Dahna tawh kidim a tapa piak ding laitakah a tapa tanga tutal khat pia ziau. Tutal khat bek a piak lo a, biak piak bek tham lo, nang pen na tapa khat pekpek it a, it lo na hih manin, hum cip lo na hih manin, thupha kong pia taktak ding hi ci lai ve aw. Halleluiah. Thupha kong pia taktak ding cih lakah eite a pate hi hang. A tu huam a, a tu dimdemte hi hang. Halleluiah. Eite lamkhialh nading khat beek om lo hi. Tuni-in sanggamte aw, nang tungah Topa in bang hong kalh hiam? Na zawh loh khat zong hong kalh zong khai thei mai ding. Na zawh loh khat pen a sianthona kei a i ta cia, a nin khat in a sianthona kei a ta cia na sak thei a leh na ngai pah ding kha ding hi. Tuni laitakah Jehovah Jireh pen thupi mahmah, leitung khempeuh i buaipih Jehovah Jireh thupha ahi. Biakpiakna thupha pen tuni-in ah i sutsut tak ciang Jehovah Jireh a sen ciangah a tung dia Topa in a tate hong deih ahih lam i theih in tuni-in ah hih Lai Siangtho sungkaknate zong i thukannate a kicing, a kicingna na sim nop vua le bel a Lai Siangtho sungah mah kong gen suk hi lele. A kicinga kong gen hi ken maw? A sawt khatah kong gen hi. I Pasian le Jakob bang pen deihtak a Pasian tawh kilai pah lian, thupha hong pian, nong piak kei a leh ka sih ma tong lai ding cin a khel kom meksak lai hi lai. bailanglang a, a khuapite uh sawh bang hia, Hau Mang a ci, hia ci a phi pai langlang a ten, Hau Mang bang dan a bailanglang liang a Pasian a buan ci se ve khuapite. Tua bang danin tuni-in i Pasian i buan dante mantakin i buan nak leh Topa in ei hong zosak hi. Halleluiah. A man dan a, a pusian i buan, i man nak a i buan dan a man a leh Pasian pen amah hong kilelsak ziau se ve. Tuni-in i Pasian pen itna Pasian hi. Hehpihna tawh kidim hi. Mawhna khempeuh maisak zo Pasian hi. Nang adingin a nuntakna hong pia, hong luangkham pah hi. Leitung thu, vantung thu ahi zong tuni-in nangman na ngah theih dingin Topa in a lamdang a thupha hong piak ahi hi. Tawpna, Mate lian 6 a neu 32 maw? Pasian 33, Pasian gam le a dikna zong masa un, na zon vua le tua na khempeuh hong kipia thuah ding hi ci. Pasian gam thu hi tuni na gen. Na zon nak leh, Pasian gam na muh nak leh, Pasian inn na muh nak leh, Pasian khuapi na muh nak leh, Pasian khuapi na muh, a khuapi maw? Pasian khuapi na muh nak leh, a sungah nang lut ziau lecin, a neihsa khempeuh na ngai ziau. He, he, he. Numeite hamphat dan tua bang dan e. Mihau mahmah khat, mipil mahmah khat tawh kiteng leh, mihau numei hi ziau lel. Tua bang man eite pen Jesu mo hi hang. Jesu zi hi hang. A haupa tawh a kiteng ding hi ngiat hi hang. Tu laitak leitung sia mahmah in ah, lawmte thauvui thautang tawh kikeksa bek tham lo, kitang lailai ta leh, eite tute tungah leng dingte hi hang. Leitung a siat mahmah laitakah Topa in eite hong lakha lai ding. Leitung siatna lak pan Topa hong lakha ding a, tawntung nuntakna dong hong kalsuan pi ding pa tungah tuni-in ah i nuntakna, i hun a khempeuh ap leng, ama thu mang leng, nang pen na om omna ah Jehovah Jireh Pasian a nei na hih lam thei in Topa in i thugenna hoih sunten Topa in tantin thupha hong piaksak ta hen. Chairman nu tungah ap ning ei. Dam ei. Siapa in a kicing takin eite a ding hong genkhia ahih manin lungdam mahmah hang ei. Tun worship te hong paito unla Pasian min phatna khat i vekin dingto in nei nin. I hun zaw lungdam kohna thupha piakna siapa in hong nei le maw. In tun kaltawpna hita ahih man thupha singkuang le khutphamte zong zingciang a tawi nai lote in tawi ni ci hong theisak beh ing ei le lungdam ei. Siapa thugen thupi mahmah maw, Topa na kisapna bangbang, i kisap kibang kim lo mate mi khat. Ahi hangin ah i vekpi in ah kisapna a hun zui in ah Jehovah Jireh kisik Pasian ahih manin ah lungdam hang. Jehovah Shalom nopna Pasian, Topa zahna kipan nelzaw lo, lungdamna nei ta. Nisim, nisim hi leh nuntakna sungah nopna dana ka thuak zong ka nopna Jehovah Shalom. Amen. Halleluiah. Aw nuam sing Topa tungah, aw nuam sing Topa tungah lungdamna. Ka thak Topa, khatvei Topa pahtawi ziahziah lai in a kisuaktate tawh mai dong paito lai un maw. Amen. A hoihna ka telsiam kei a ding. Jehovah, ka mawhna khempeuh hong maisak pa. Ka mawhna khempeuh hong maisak pa. Natna beng hong damsak pa. Ka mu zo Jehovah Rapha. Hih leitung neih zon haksatna le natna beng lunglang nawn kei. Ka zawhna Jehovah Nissi, Jehovah Nissi. Amen. Aw nuam sing, aw nuam sing Topa tungah, aw nuam sing Topa tungah lungdamna. ka tangkopa kong sa hi. Jesu tawh, Jesu tawh ka kimu ta, a hoihna ka telsiam ta kei a ding. Ka bangkim, ka bangkim Jehovah Jireh hong sik Pasian, Jehovah Jireh hong sik Pasian, tu ciangciang hong, kei a ding amah hoih pen hi. Halleluiah. Oh, amen, amen. Oh, halleluiah. Amah vangliatna sung om hau, ka samnate hong cingsak. Hey, hong sikpa Jehovah Jireh hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Nuam sing Topa tungah. Aw nuam sing Topa tungah, aw nuam sing Topa tungah lungdamna la thak Topa kong sang hi. Jesu tawh ka kimu ta, hoihna ka telsiam ta kei a ding. Ka bang Jehovah Shalom nopna Pasian ka bangsan a kipan. Jehovah Shalom nopna Pasian ka uk ka san a, delh zawh loh lungdamna nei tang. Halleluiah. Lungdamna nei tang. Nisim hi leitung nopna sung, nopna dahna ka tuak zong, ka nopna